Tin zon aiccé, tin zonoré ki di félaiye? Jahannamot foóñsai di félaiye. Añárar Arkanor maze yó musolman, onor añárar mujahidin ókkol beci morer náki Mog bagi beci morer? Mana mate ká? Mog bagi, 99% Mog bagi moredde, 1% anik musolman moille moredde. Allah tarár uore modot gorér né náki nogorér? Mujahidin ókkolor sóbi deikíle kúci lage né náki nolage? Allah añárar mujahidin ókkolor Bodoror zuddór maze gil den dilla mujahid banai douk, amin hoón. Etolla bóli óre zuddór moidanor maze ehón tin zon, tin zon maze musolman ki ói giyé goi? Kamiyab ói giyé goi. Musolman ziti giyé goi. Ehón lockor ókkol endilla ki bani diyé de, hátar bani diyé de, bekkúne zuddó goittó cúru goittó sar. Hozorote Muaz rodiyallahu taala anhu ar Muawwiz, tará duní bái bóle dhákottún tíaiyé. Hozorote ar uggúa sáhabi zibá, boro sáhabi zibá dhákottún tíaiyé íba bóle sinta gorér. Hoóde añár dhen dhákottún uggúa gura fua, bam dhákottún uggúa gura fua, gura fua dui bái giyé hoilam de, tará duní bái. Etún maze Hozorote Muaz rodiyallahu taala anhu bóle fusár gorédde íbattún, dhoóñr sáhabi zibá asé íbattún fusár gorédde. Ó bái, ó sasá, hoóde Abu Jahal hoóde íba uggúa honnúa, añáre ekká dahái do na. Hoóde keéngottí gura fua tui? Hoóde íbare zetún mari nofari, etún foijjonto zuddór moidanottú nozaiyum. Noóile añáttun mara foribó, noóile Abu Jahilottún mara foribó. Subhánallah hoón na bái. Keén himmot dahón né? Eén hoói no otoré dhen dhákor bái, bam dhákor bái aiyóre hoóde sasá, Abu Jahilla honnúa dahái do. Añáttun Abu Jahillaré ekká mara foredde. Zetún foijjonto Abu Jahillaré mari nofari, etún foijjonto zuddór moidanottú nozaiyum. Noóile añáttun mara foribó, noóile Abu Jahillattún mara foribó. Ekka ekka himmot ná náki beci himmot? Etún maze sáhabi zibá mazkáne foijjé, íbattún bóle himmot aiccé. Keéne keéne faile foroke, gótna krome bóle óde Abu Jahilla muúntu áñçi zargói. Muúntu áñçi zargói ar di tará duní báiyore hoódde ói báiyore Abu Jahal. Eén zettót maze hoói, tará duní bái bóle zaiyóre, ekzone uñçór gus mari di félailo, ar ekzone Abu Jahillaré théng sai mari di félai di félai. Subhánallah, hoón na bái. Kafer ókkolor musolmanor fokkóttun mattor duwá gura accíl, hoó gura? Zuddó íbar maze musolmanottún gura hoó accíl? Duwá. Uñth accíl de 70 gua, uñth accíl de hoó? 70 gua. Eé, kafer ókkolottún gura accíl de 100, gura accíl de hocót? 100. Onor kafer ókkolottún uñth accíl de 170 gua, 100 hoó? 70 gua. Endilla goríyoré mukabela goijjé de cómot maze Muaz zibá asé íbaye bóle uñçór gus mari di félailo, Muawwize uitar ki mari di félaiye? Théng mari di félaiye, kiyá lor no fadde? Théng mari diyé mottor uñçó fori giyé goi, honó fori giyé goi? Abu Jahil fori giyé goi. Etukkún maze félai baade duní báiyore maredde cómot Muaz rodiyallahu taala anhu zibá gura fua, íbar dhen háttánor maze ezzone aiyóre kub mari di félaiye. Kub zettót maze mari di félaiye, ekka ekka lotki lotki táikke, siri no zagói. Etún Muaz rodiyallahu taala anhu din Islamolla bóliyoré, át yíanoré bóle engori thénge sibi dóri, thon mari siri félaiyóre, edduror maze muúmikká zai, Abu Jahillaré maitte maitte adá forainna gorí félai baade, Hozorot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu zaiyóre, hollattún ekkuare zoñrai diyóre duniyattún fúrai di félaiye. Subhánallah, hoón. E Bodoror zuddór maze eéngoríyoré kamiyab óiye de hondilla kamiyab? Kaferor fokkóttun 70 zon kafer jahannamot foóñsai di félaiye, ar 70 zonoré dóri félaiye. Abar musolmanor fokkóttun dóra no hái, kintu 14 zon sáhabi cóhid óil. Subhánallah. Hozon cóhid óiye? Hocótottún? 313 zonottún hozon cóhid óiye? 14 zon. Ei hísafe zuddór moidanor maze, Bodoror zuddór maze kamiyab óiye hoileyó, hom fokkó de 14 zon cóhid óiye né náki no óiye? Arkanor maze maze moidde cóhid óile, yían eto kualor samira goríbar hotá no. Maze moidde to mujahidin ókkol cóhid óibo, maze moidde maribó, maze moidde cóhid óibo. Kiyá Allah pak porwardegar alome formadde, "فيقتلون ويقتلون." Tará yó kotol goríbo, taráre yó kotol gorá zaibo. Subhánallah. Ei hísafe Arkanor zominor maze zaiyóre tará zuddó gorédde báiyain zetará asé, tará añárálla bóli zuddó gorédde, tarálla bóli añáráttun ekka ekka dua gorá foribó náki beci dua gorá foribó? Ekka ekka dua gorá foribó náki beci dua gorá foribó? Añáráttun zaibálla redi ówa foribó náki no foribó? Namát ówa redi ówa foribó náki no foribó? Dóri félaiye de hozon? Hái félaiye. Zori félaiye de hozon? 70 zon. Mari félaiye de hozon? 70 zon. 70 zon bekkúnore ek gañrat di meçi zafai di félai baade, 70 zon zun dóri félaiye. Allar nobiye hoódde bóle sáhaba keram ókkolore, onora ekká mocuwara do, mocuwara do de óile, añí cúndor goríyore itarare ki gorá foredde goríyum. Dinor dawot no dite, nobi bonibar age age Mokkar kafer ókkole nobi korim sallallahu alaihi wasallamore onor ki hoito hoi faróne? Bekkúne Muhammad Amin buli hoiyóre lokob di felail. Ei manúic íba beci amanotdar, en hoiyóre lokob dil de. Allar nobir hátor maze beca beci tiya foicá ókkol zoma dito goi. Allar nobir hátor maze zaiyóre beca beci cánti faito. Allar nobire Muhammad Amin hoiyóre dhaikké de uggwá manúicore hotát gorí dinor dawot diya cúru goijjé de bekkúne ducmoni cúru gorí dilo. Bekkúne ki cúru goijjé? Ducmoni cúru goijjé dinor dawot dedde tolla. Musolmanor jamaat ól, añára ei Arkanor zominor maze táka obostár maze añára zodi dinor dawot no ditam, onor Mondur maze onor 10 imandar muballig tobligor manúic ókkol, Rengunottún tobligor ham loiyóre accíl de 10 manúic, zargói de somot maze onor Oçakottún mura bái, dhala bái zargói de somot maze, Thongkur fotor maze hotta goijjé de, cóhid goijjé de, imandar de tolla. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze kafer ókkolore dawot der, Allar nobi dawot diya asé. Kafer ókkole dawot kobul no gore, kessúye kobul gore, ar kessúye dawot kobul no gore. No gore de, no gore, Allar nobire en zulum ókkol goijjé de, en zulum ókkol goijjé de. Zar harone Allar nobir rokto bóle gattún nelito, azinna aibare somot. Beinna neredde somot maze, bekkín bana accíl de somot maze. Musolmanor jamaat ól, azinna aiyedde somot maze. Beinna neille de gom, azinna aiyedde somot maze muk façi félaiye, gaa façi félaiye, át báñgi félaiye. Endilla gorí hoctó faille kiyólla hoi faróne? Musolmanor jamaat ól, cúdu matro dinor dawot diye de tolla. Allah pak Porwardegar alom Allar nobire ekka ekka sobor goróinna banail né, náki beci sobor goróinna banail hoó sai? Engori hoctó diye diyo din Islam hono eri di félaiye né? No mate eri diye né? Musolmanor jamaat ól, añárar somazor maze Allar nobire ze hoctó dil, yar 100 kudda hoctó no di baade yó añárar somazor maze bibinno manúic ókkole endilla din Islam sári diyóre kemfor maze kiristan ói zargói de asé né hoó sai? Asé né náki nai? Kiristan ói zargói de endilla házar házar musolman ókkol asé né náki nai? 3000 foribar, 3000 foribar kiristan ói giyé hoódde yá, hoçé? Kemfor maze 3000 foribar ki ói giyé de? Kiristan ói giyé de, prai 90,000 foijjonto manúic kiristan ói giyé de. Onor edún manúic kiristan ói zargói de kiyá? Tarare ki hoctó der engori? Hoctó Allar nobire diye de yar 10 bák gorí ek bák udda no dile yó din Islam sári di feledde, añárar kual façi giyé náki no zagói? Matá na kual façi náki no façe? Musolmanor jamaat ól, buzíballa cesta goríban. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ene dui din dawot diyóre fiça háiyore din Islamor dawot sári no de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ene dawot diyóre azinna aiyóre bóle nam muk andár gorí boi táikke, Allah pak Porwardegar alome etún maze Kuranor ayat nazil gorér, ki hoór? Allah formadde, "إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم." Ó nobi, tuáñre bocír banaiyóre fathái de añí, bocárot doinna hísafe fathái de, nozír banai fathái de, dholla goinna hísafe banaiyóre fathái de, tuáñttún dawot di baade, tará zodi jahannamot zargói de óile, tuáñttún jahannami somporke sual gora no zaibo. Tuáñttún sual gora zaito de dawot no dita buliyóre. Tuñí zettót maze dawot di félaiyo, dawot fai baade tará zodi musolman óile tará bála, ar noóile musolman no de óile, kiyamotor maçor maze tuáñttún tará jahannamot kiyólla zar, en hoiyóre sual gora no zaibo. Subhanallah, hon no bái? En hoi sual gora no zaibo. Allar nobire buzdar de hone, Allah pak Porwardigar alome añárattún dinor dawot diya foribo né naki no foribo? Dinor mikká dawot diya foribo né naki no foribo? Somazor maze dawotor ham ekka ekka soler né naki beci soler? Alhamdulillah. Allar nobiye dawot diyóre nam mukanar goijjé de Allah buzdar de hondilla, "إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم." Ó nobi, tuáñre bocir ar nozir banai fathaiyi de. Yián goille jonnot faiba en hoi bacarot doinna hísabe fathaiyi de. Yián goille jahannamot zaiba en hoiyóre nozir banai fathaiyi de. Tará zodi dawot kobul no gorí jahannamot zar de óile, tuáñttún jahannami somporke sual gora no zaibo, tuáñttún sual gora no zaibo, tará jahannamot zaile zogói, tuáñr zimmadari tuñí adai gorat táiba, thík né? Tóile ei hísabe añárattún zimmadari adai gora foribo né naki no foribo? Ei waz fora diyóre zimmadari adai goródde. Endilla tobligot zaiyóre zimmadari adai goródde. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Taifor moidanor maze giyé né naki no za? Dinor dawot loiyóre Taifor moidanot giyé né naki no za? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Taifor moidanor maze giyé de somot kafer ókkole ekka ekka hosto diyé né naki beci hosto diyé? Beci hosto dedde somot maze Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalam aiyóre hoódde, "Ó ya Rasulallah, one añáre ekka gorí Allar fokkottún ejazot loi do na. Añí fagor matár bari mariyóre, e Taifor moidanor e kulor adde kulor far zafai diyóre Taifbacire ekkuare dóngco gorí di felaiyum." En hoiyé de Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Allar nobiye formadde, "Ó Allah, tui añár koumore hedayot nosib goró, ó Allah, hedayot nosib goró. Kiyólla añár koume añí honnúa no sine, tui honnúa yó sini no fare." Añí nobire zodi tará sini faitto buli, honodin kuffar ókkole gura gura fuan lagai diyóre Taifor moidanor maze fattór mari mariyóre añí nobire hosto no dito. Añí nobire sini no fare de tolla endilla goríyore hosto dedde. Ó Allah, tui Taifbacire hedayot gor. Óito fare Taifbacir bútottún hono ekzone hono din buziyóre, hono din tuáñr dorbaror maze أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Taifor moidanor maze zaiyóre bolke nizor ummot ókkololla buli boddua goríbo duror hotá, aró nek dua goijjé né naki no goré? Namate nek dua goijjé né naki no goré? Añárattún dawot dite dite dui ek din fán namane fán laile mottor, e duror maze dil uktai felaiyóre, ar dawot no diyum hoiban, naki dawot diyat tákiban? Dawot diyat táka foribo. Dawot diyóre sóir fotór maze aile alhamdulillah, no aiyé de óile tuáñttú ar sual gorá no zaibo. Tuñí zodi dui ek din dawot diyóre durot sári diyo de óile, kiyamotor maçor maze tuáñttú sual goríbo. Thík na? Etolla Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame bar bar dawot dito. Ar ek din na dawot dibálla buli Mokkar zominot hoidde, Mokkar maze ho bosór accíl? Ekin na mate de manúic aijjar guna. Mokkat ho bosór? Ho bosór? Dhorar de gom gorí hoitó no sar de. Bul óibo buli atikka. Mokkat ho bosór? 13 bosór. 13 bosór fán dawot dille somot maze ek din na Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam bazaror maze dawot dedde somot maze musolmanor jamaat ól hotát goríyore bole Allar nobire kafer ókkole gaar maze bole bekkúne ek sáte bole nobire sep mara cúru gorílo. Onore honikka sep marile, sep dile, sóiban nai? Namatuwa sóiban nai? Allar nobire bazaror maze Bazarbaci bekkúnor muúntun kafer ókkole beizzoti gorí Allar nobire bóle sáp mara cúru gorílo. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame tar baade yó dawotore bad no de. Allar nobi zettót maze dawot diyat accíl bóle hotát goríyore kafer ókkole bóle gaar maze ekkán gamsa accíl de, gamsa loi bóle bañdíyore bazare bazare sesar. Hare? Allar nobire. Íba ene ekzonor soddar náki duniya ar aherot duni mikkár soddar? Duni mikkár soddar no né? اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله. Hoó na muge muge. اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله. Nobi ekka dami né náki beci dami? No mate, ekka dami né náki beci dami? قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا۔ Kuran forile ottá de nobi hoó de íba hondilla de. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah hare hoiyé de, nobire hoiyé de. وإنك لعلى خلق عظيم. قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا۔ ہے قول محمد قول خدا، سبحان الله، سبحان الله۔ اے نام محمد صل على، سبحان الله. Onora to subhanallah no hoiye. Te muge muge no hoite laiggé de. Subhanallah, subhanallah. دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله، سبحان الله. Sandore icára goríyore dui tukra goijjíl de, har icára? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam icára goijjé de, sandore icára goijjé de, Allaye san dui tukra gorí deháiye, subhanallah, hon no bái. Yar baade belore icára goijjé de, belore Allah goillil goi de, belor uore mikká tuli de, har pawar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor icárar maiddome. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے فلک پر چاند ہوا۔ جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے فلک پر چاند ہوا۔ ڈوبے ہوئے سورج بھی پلٹا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اے نام محمد صل علی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Nobi ekka ekka dami né náki beci dami? Dhoóñr gorí hoó. En dami nobire bazaror maze, golar maze ki bañdí sesar de? No bañdó. Gamsá bañdíyore sesar de endilla dami nobire. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore bazaror maze, zettór maze bóle gamsá bañdí sesar. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoóde Allar hañsé dua gorér, Malik, ó Allah, añár ummot ókkole no buzedde, ó Allah, añár ummot ókkolore hedayot nosib goró. En hoi hoi Allar nobir hañsé dua goríyore bóle hoóde golar maze fiça tiça hái soli aigiyé goi. Allah pak Porwardegar alom nobire buz dedde, إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. Ó nobi, tuáñre bocárot doinna hísafe fathai de, tuáñre dhor lagainna hísafe fathailam. Tará zodi din Islam kobul no goredde óile, tuáñre zulum gorat tákedde óile, kiyamot Kiyamottor maçor maze tarár gín tará ót faibo, tuáñr gán tuñí fai zaiba. E hotálla sob somoi dawot diya táiba, tarár mikká hát no tuliba. Tarár mikká ki no tuliyo? Hát no tuliyo, dawot diya táko. Musolmanor jamaat ókkol, ei saippá dawot dibálla buliyóre añárattún nobir moto endilla norom dila ówa foribó náki no foribó? Musolmanor jamaat ókkol, nobir moto zodi añára sobor goróinna boniyóre dawot di faridde óile, Allah pak Porwardegare alom añárar maiddome yó duniyair maze dini hédmot loi fare né hoó sai? Nobi tóile Mokkar zobinor maze ekka ekka hoctho faiyé né náki beci hoctho faiyé? No mato, ekka ekka hoctho faiyé né beci hoctho faiyé? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoctho faite faite dawot diyat asé. Kessú kessú musolman ókkol bóle dinor dawot dile somot maze musolmanor jamaat ókkol, kessú manúic ókkol bóle din Islam kobul gorónor baade tará din Islam kobul goijjé de yíanolla bóli musolmanor jamaat ókkol, kafer ókkole din Islam kobul goijjé de taráre yó bóle beci hoctho dil. Dawot doinnare yó hoctho dilo, dawot kobul goijjé de taráre yó ki diye? Hoctho diye. Musolmanor jamaat ókkol, endilla dawot kobul goijjé de bútottún uggwar nam óilde Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhu. Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhu din Islamore kobul goijjé de tolla buliyóre musolmanor jamaat ókkol, gorom balu sorom maze añárar Arkanor maze beci zodi onor gorom uçé de óile, Cátkinna farar fosíntun zibá fonzir kul accíl, Atkala sorom maze ze uggwá balu sor accíl, balu sorom maze hono maincóre neçai de dóile manúic íba hoctho faibo né náki no faibo hoó sai? Hoctho faibo né náki no faibo? Endilla gorom balur maze neçai donor baade musolmanor jamaat ókkol, Habbab rodiyallahu taala anhur fiçottún bóle gusto ókkol uri zaiyóre, añddi ókkol neri giyói de, cáittanna ókkol neri giyói de, musolmanor jamaat ókkol, edún hoctho diye de cúdu matro din Islamore kobul goijjé de tolla. Yar baade Hozrote Sumaiya rodiyallahu taala anha din Islamore kobul goijjé de tolla Mokkar zominor maze Hozrote Sumaiya rodiyallahu taala anhare kafer ókkole bóle corom zagai baiyóre borca mari, tir mari zulum goijjíl. Hare? Sumaiya rodiyallahu taala anhare. Ki icára gorédde? Ki óiye de? Fen diya no foribó. Añálla dito saádde né, añí hoiddé diya no foribó ki? Juab ói giyói. Mane añálla dito saádde, añí hoiddé diya no foribó, ena lai mat. Gam aiyók goi. Gam aile yián dugga tisu aní diya foredde, yián óilde men hotá ya. Añáttu accíl de yián añí nelai félaiyi. Keén hoó? Beci indu batac aile, batac no aibó né, for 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 gorí yián loribó fara. Yián lorile motto eçé lari salan uththí bolta aribó hodún ói. Somosya ói zaiboi. Etolla ibá loiyóre enough. Ibá loiyóre ki ói zargoi? Kafi ói zargoi. Obosta eddúror maze tákile alhamdulillah bála. Ene manúic bout aiccé, aró aibó, macállah. Mosóit furai zaibó, samnottú aite aite. Sai abar nasta loi kurai no faribó, fán ladde incállah. Keén hoó? Ei hísafe Mokkar zominor maze Allar nobi ekka ekka hoctho faiyé né, beci hoctho faiyé? Bekkín thík asé niya? Onora no matito laiggón diya, noile beci bethi goiyé diya. Mata foribó de onorattún. Mokkar zominor maze nobiye ho bosór accíl de? Óto no mater abar. Ho bosór? 13 bosóror maze ekka ekka fiça háiye né náki beci fiça háiye? Bout beci fiça háiye. Dawot doinna yó fiça háilo, dawot kobul goróinna yó ki háiye? Fiça háiye. Hozrote Sumaiya rodiyallahu taala anhare engori gasór agat diyóre yá, corom zaga baiyóre tir maijjé de. Islam dormo ki goijjé de tolla? Kobul goijjé de tolla. Ekka ekka zulum háiye né náki beci zulum háiye? Musolmanor jamaat ókkol, añára Arkanor maze beca beci zulum háite háite aziya onorare Arkanor obosta loi, onor nobir zibon loiyóre milai dibálla cesta goijjum. Yián buzíban diya. Añárar Arkanor musolmanor obosta loi, sáhaba keram ókkolor obosta loi, nobir obosta loi mil asé né náki nai? Añára Arkanor maze accílam de somot maze din Islam zetará kobul goijjíl, din Islam mozin sollil de zetará accíl, tará ekka ekka hoctot accíl né beci hoctot accíl hon sai? No mato wa. Arkanor maze biyar somot maze dari rai faittó no hon sai, dari rai fela foittó, dini Islam falon goronnan beci kothin accíl. Musolmanor jamaat ól, forottún maikor maze uddá azan di no fari. Maikot azan di faijjé né forottún? Yar baade forottún mosjidot zaiyóre nomaz fori faijjé né? Musolmanor jamaat ól, onor Mokkar maze Allar nobire endilla hoctó dite dite, sahaba keram ókkolore hoctó dite dite, ek din na Allah pak Porwardegare alome nobir uore ayat nazil gorer. Ó nobi, bout din foijjonto hoctó gorila, aziya tuáñre ejazot diya zar, tuáñre permission diya zar, onumoti diya zar. Tuñí aziya ratiya Mokkattún hijrot goriyóre Modina zogói, tuáñlla ejazot dilam. Hontú hijrot gorí? Mokkattún hijrot gorí hoçé zaito hoór de? Modina zaito hoór. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam loi Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu loi góror maze rendi táikilo. Kafer ókkole bóle sairó dhákottún giri felailo. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattún neeli zargói de somot maze bóle Allah pak Porwardegare alom hoór de, ó nobi, onor bam théngor tolottún dhúil loiyóre mari do, bekkún tuáñre no dekíbo. Allah sailé fare né ki no fare? Neeli giyói de kombol zafai tákkil de íba hon? Hozrot Ali karramallahu wajhahu. کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے، کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ نکلے جب ڈھونڈنے کو خیر البشر کو کافر، بیٹھے ہوئے تھے انور غار ثور کے اندر۔ Zaibar somot maze uggwá gañrat goillil goi de, íba gañra íbar nam ki nam? No mate, gañra íbar nam ki nam? Gare Sur. Íbar nam ki nam? Gare Sur. نکلے جب ڈھونڈنے کو خیر البشر کو کافر، بیٹھے ہوئے تھے انور غار ثور کے اندر۔ اس وقت مکڑیوں نے باندھے ہیں منہ پہ جالے، مولا مدینے والے، کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ Allah hefazot goijjé né náki no goré? Musolmanor jamaat ól, zargói de somot maze, Gare Suror maze, zettót maze dhukilo, fúañti asé de Hozrot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu loi bóle Allar nobi loiyóre Gare Suror maze goillói de somot, hotát gorí bóle Allar nobi beci oran óiye de tollai. Allar nobir sahabi Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur ranor maze matá wadiyóre bóle Allar nobi gúmot fori giyé goi, gúm zai felaiyé. Abu Bakkar Siddik kiyót? Seton hoó, Abu Bakkar Siddik kiyót? Setonot. Allar nobi ki zai felaiyé? Gúm zai felaiyé. Ó bazi, Gare Sur íba bóle endilla Gare Sur, endilla gañra de. Ze gañrar maze sairó dhákottún bóle gat ókkol asé. Hozrot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhuttún dhor lagedde. Ó Malik, atikka hono intún hono januar bair óiyore, hono endilla bicalu januar bair óiyore, añár nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoór maribo né? En hoiyore dhorai dhorai bóle nizor saddor façi façiyore bóle gat beggún naçi di felailo. Musolmanor jamaat ól, endilla hoctho goríyore din Islamor dawot dedde, din Islamore basaibálla buli endilla hoctho goijjíl de, endilla hoctho Arkanor zominor maze ehóno añárar de onorar mujahidin báiyain de hoctho gorér né hoó sai. Tará táke de eçe fuk zuk asé né náki nái? Endilla fuk zuk asé de eçe maze táki tákiyore mujahidin ókkole endilla gorí hoctho goríyore zuddó gorédde, din Islamore ki goríbolla? Kayem goríbolla. Allah mujahidin ókkolor fottek háñye háñye nekir bebosta gorí douk, boro gorí hoó amin. Etolla añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur kiyór maze, ranor maze gúm zai félaiye. Ó bazi, gañt ókkol bekkún naçi dite dite bóle, uggúa gañt bóle naçi no fare, gañt íbar maze naçi zettót no fare, honó januar bair óibo bóli. Allar nobir sahabi Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye bóle, toratori gañt íbar maze fol murigan bóle diyóre naçi di rakílo. Uggúa safe bóle Allar hañsé dorhasto gorílo, Malik, añáttun ekka ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor loi dahá goitto mone sar. Allah pak Porwardegar alome safore hoódde bóle, ó saf, sinta no goris. Ek din na tor gañtor maze añí nobi íbare aniyum, edin tuñí zaiyóre nobi íbare sai fariba, nobi íbar loi dahá gorí fariba. En hoiyóre bóle entezar gorédde saf íba bout bosór ói zargói nobi aibálla. Nobi íba garat giyé né náki no zaijja? Garar maze zettót maze giló, gañt íba bai zaito sailé naçi félaiye, uiba bai zaito sailé naçi félailo. Ar uggúa ekka gorí naitte de asé, gusto dahá zar hoóde íbare hoór mari dóile laribo hoólla. Hal loiyóre dahá goitto aito sadde hoón sai. No mate, hal loi aito dahá goitto aito sadde. Allar nobire ek nozor saibálla bóliyóre gañt íbar maze aiyóre bóle Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu théng di táikke de íba sai bóle, zettót maze hoór marilo, kuttán marilo, ettukunot Abu Bokkor Siddike gañt eri di félailo. Safe bóle aiyóre huzur pak sallallahu alaihi wasallamore ek nozor saiyóre nizamot abar giyé goi. Subhanallah, hoón na bái. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, ó afe hoijjé de wa, ekka ekka hoctho faibo náki beci hoctho faibo? Dhemmer dhemmer gorom gorom sogor faní félar. Allar nobir gaar maze bóle sogor fanir fúça uggúa foijjé. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame tán faiyóre hoódde, "Ya Aba Bakar, one hañdódde kiyólla?" Hoóde, "Añáre endilla endilla saf uggúaye hoór maijjé." Allar nobiye hoódde, "Íbaye tuáñre hono rag gorí hoór maijjé de no, íba asolor maze añár loi dahá goittó accíl de." Subhanallah, hoón na bái. Safe uddá nobire sini faijjé, añára sini no faridde. Safe uddá kiyóre sini faijjé? Nobire sini faijjé, añára sini no faridde. Allah pak Porwardegar alome añára fottek zonore nobir muhabbot dilor maze zomai faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ódinna dhikka eçe zone gorór. Édinna yó eçe giyam maze hakim fara waz gorir, gura gura fuain hodún dorza gín bondo gorí félaiye to. Dorza gín bondo gorí félaiye to. Iye dorza bondo gorí félaiye to ítara. Mane aitto no de, nasta dile ítara fafa no. Bec manúic ói zaile ítara no faibo buli dhoradde fallaya. Allahu Akbar. Toi ki hoito sailam de, Allar nobi hijrot gorí hoçé giyé goi? No mato ba. Hoçé giyé goi? Modina Corif zadde somot maze Modinar Ansari sahabi ókkol zetará asé, tará bóle Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor lai entezar gorát asé. Allar nobire dula barailo fán goríyore Modinar maze barai loilo. Ekka ekka ador goijjé né náki beci ador goijjé? Yahá tok ke Allar nobir sahabi ókkol zetará Makkattún hijrot gorí giyé, taráre dite dite nizottún bou duwá óile uggúa talak diyóre uggúa rakí ar uggúa ítarare di félail. Subhanallah, hoón na bái. Modina Corif giyói de, Mokkar maze 13 bosór foijjonto accíl de, 13 bosóror bútore honódin Allar nobiye kafer ókkolor loiyóre maramari di faijjíl né hoón sai? Mate di faijjíl né? Maramari dibálla Allaye ijazot no de. Musolmanor jamaat ól, Modina Corifor maze zonor baade Allah pak Porwardegar alom Allar nobire bóle ijazot dedde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا Ó nobi, tuáñlla bóliyore ejazot diya giló, ó somosto manúic ókkolor fokko óiyore zuddó goríbolla, ze somosto manúic ókkolore zulum goríyore decóttun bair gorí diya giyé, tarár deccán loibolla, imanor amol gorí faribólla zuddór ejazot diya giló. Subhanallah, engán no hoó de manúic na. Lekin subhanallah no hoó de manúic. Ejazot diyé de haré? Nobiré. Nobiré ki diyé bái? Ejazot dilo. Musolmanor jamaat ól, Allar nobiye bout zagar maze kafer ókkolor loi gura gara mukabela ókkol gorer. Etodin baade, zettót maze hijrotor baade 2 bosór ói giyé goi, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame bóle ek dinna hóbor fadde Abu Sufiyanor uggwá fathi bóle mulke Camottún, mulke Camottún bebsa goríyore aiyédde somot Allar nobiye hóbor failo. Allar nobiye hoódde mulke Camottún aiyédde somot maze 5000 foijjonto, onor 5 lak foijjonto dinar tarár fúañti asé. Taráre zodi añára ósiyore maiddi fari de óile kessú malamal ó taráttun faa zaibou. Yar baade Islam dormor bule balai óibo, en hoiyore zuddór niyot gorílo. Sáhaba keram ókkolore hoódde, sáhaba keram ókkol, Abu Sufiyan untún loiyore aiyér, onor zuddó goríbolla añárattún toiyar óibolla dorkar asé. Folana fot baiyore Abu Sufiyanor fathi aiyér, añárattún zuddó goríbolla toiyar ón dorkar, zuddó goríbolla hon hon bái toiyar asé sai. En hoiyore zuddólla bóliyore nam lodde hone? Namate Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. Abu Sufiyane bóle kene kene hóbor íba faiyé, zibá zuddó óibo de gozuwaye Bodor. Gozuwaye kiyá bái? Bodor. Abu Sufiyane hóbor faiyére bóle taratari góror maze onor Mokkar maze hóbor fathailo. Mokkar maze zettót maze hóbor fathailo, Mokkar Abu Jahele bóle taratarittún taratari 1000 foijjonto kafer ókkol toiyar goríyore bóle Bodor hoódde zaga yíanor maze aiyóre bóle zuddólla redi ói giló. Zuddólla bóle ki ói giyé goi? Redi ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, zuddólla zettót maze redi ói giyé goi, Allar nobiye hóbor faiyóre bóle sáhaba keram ókkolorttún nam luwa cúru gorílo. Nam lodde somot maze kafer ókkolor loi mukabela goríbolla bóliyore sáhaba keram ókkolorttún hondilla arzu accíl sóna. Gura gura duwa fuaye bóle zuddót zaibolla bóli nam dito sar. Allar nobir dhake zaibolla dhoradde bóle nam dito sar de tunor maze. Ére bútottún báiye báiye fuçafuçi gorédde bóle, hoóde tui to ekka lamba mikká asós, aññí to ekka gura mikká, toré to loibo fán fán lager, añáre to no loibo fán lager, aññí keéngoríyore zuddót zaitam hoó sai. En hoói hoói sinta gorédde, uggwár nam Maáz, ar uggwár nam óilde Muawwiz. Duwa sáhaba keram bóle, duwa gura gura sáhabi, tará duní zone bóle zettót maze fuçafuçi gorér, Allar nobi basi basi óre fuain ókkol lodde somot maze kene kene bóle dhoóñr báir nam lekí felaiyé, cóñço báiyore bóle nam man no lor. Cóñço báiyore ki gán no lor? Nam no lor. Hon báiyor nam le felaiyé? Dhoóñr báiyor nam zettót maze le felailó, etukkúnor maze Allar nobire hoódde, ya Rosulallah, añár dhoóñr báiyore loiyó de asá, añáre yó loi faribá, aññí ekka gaa gottór cóñço óileyo, kintu añár boro báiye bóli dóredde óile añár loiyóre no fare, ar noóile one test gorí sai faribá. En zettót hoóiye, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame zettót maze hoór, óitoile thík asé, tuáñra duní zonore bóli dórat diyum, bóli dóriyore zodi tui dhoóñr báire félai faijjós de óile toré yó zuddót niyum, subhanallah hoón. Ehón bóle tukkúnor maze cóñço báiye gura báiyore, boro báiyore hoódde, ó bái, tui zodi añár loi bóli dóriyore añáre zodi félot de óile, aññí zuddót zai no faijjúm. Ar zodi tui zodi aññí bóli dóridde somot tui otometik fori zor goi de óile, aññí zuddót zaibolla ekkán mouka bonibó. Ó bái, ei hísafe bóli dóijjum de somot maze ekká gorí tui fori zais goi na. Fúci gorí ore yián hoói dilo, Allar nobiye bóli dórat diyé. Bóli dóijje mottor dhoóñr goi otometik fori giyé goi, duní zonore zuddót maze zaibolla nam loiyé. Subhanallah hoón na bái. Zuddót maze zaibolla bóliyore 313 zon manúic ókkol konot toiyar óilo. 313 zon manúic ókkol toiyar gorónor baade Allar nobi zaite zaite bóle kafer ókkole bóle musolmanor jamaat ol Abu Sufiyanor onor guruf ziba asé, ibare bóle arek rasta bai duñrai di félai, onor Abu Jahele bóle 1000 foijjonto onor zuddobaz ókkol loiyóre, onor kafer ókkol loiyóre bóle Bodoror moidanor maze zaga loi félaiye. Bodoror moidanor maze zaga dui dhoilla. Ek nombor zaga óilde ziyán moóina mikká, ziyánor maze mani kúñth dhoitte sailé kúñth dhori faribó moóina mikká. Balur maze manúic duñri fare né? No mate, balur maze manúic duñri fare né? Cáf uddá balur maze duñri fare né? Arkanor hotá monot nái? Balur soror maze háfla mili duñri fare né? No fare. Musolmanor jamaat ol, kafer ókkole bóle ziyán moóina zaga yían loi félailo. Yar baade onor musolman ókkole zaga zettór maze loito sar, zaiyóre saádde bóle balu zaga ziyán asé yían basi asé. Musolman ókkole bóle balu zagar maze zaiyóre zaga loilo, Kualfara buli hoi. Hoóde añárar Kualfara, añára balu zagagán faiyí. Eçé kúñth dhoitto sailé kúñth dhori no fariyum, sáte sáte eçé faníyo nái. Hontará hoódde, sáhaba keram ókkole hoódde. Musolmanor jamaat ol, sáhaba keram ókkol sinta gorí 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 raittán haçonor baade, tar foddin beinna zuddó óibo dé eri bekkún bóle sinta gorédde somot maze Allah pak Porwardegare alom hotát gorí bóle adá raittá eggúa zor diyé dé bóle balu bekkún ilai giyé goi. Balu soror maze zor dile balu doro né norom? Doro ói zagói. Balu sor bekkún ekebare doro ói giyé goi, ilai giyé goi. Yar baade sáhaba keram ókkole gat kuri kuri óre, terfal ókkol diyóre, felastik ókkol diyóre, faní ókkol zedin lage bekkún zomai felailo. Yar baade kafer ókkol moóinat accíl dé uá, eçakottún bóle zettór maze zor diyé, eçak moóinagan birbizza ói giyé goi, musolmanor gan ilaiyóre bóle doro ói giyé goi, Allah kobul goijjé dé tolla. Ítara bóle cúndor gorí óre mozbut óilo. Sáte sáte beinna fozoror maze bóle sáhaba keram ókkol uçédde somot Allar nobi bóle fura rait Allar hañsé sóida fori hañdat accíl, "Ó Malik, aziya zodi endilla zuddor moidanor maze, Bodoror moidanor maze añár sáhaba keram zun loiyóre aiccí, uún zodi ari zargói dile, ó Allah, din Islamore foilonnan beci kothin ói zaibou." Asól ói né náki noó? Ói musolmanor boro zuddó, foila zuddór maze zodi musolman ari zargói de óile, musolmanor háire ar óibo né? Eén hoi Allar nobir, Allar nobi Allar hañsé dua goijjé, Allah pak Porwardegare alome formadde, Suraye Anfalor 11 nombor ayator maze Allah formar, galeban 9 nombor ayat, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة." Allah pak Porwardegare alome formadde, zettór maze musolman ókkole Bodoror moidanor maze Allattún onor modot magilo, Allah pak Porwardegare alome formadde, "فاستجاب لكم", Allah bóle tarar duare kobul goríyore modot goijjíl. Tarar duare kobul gorí ki goijjé? Modot goijjé. Musolmanor jamaat ol, ei hísafe sáhaba keram ókkole zettót modot maiggé, modot maiggé de Allar nobire, Allaye direct hoi diyé, keén hoi diyé? Hóde folana zagat Abu Jahil ki óibo? Entekal óibo. Folana zagat Abu Jahil moribo, folana zagar maze Utba moribo, folana zagar maze Caiba moribo. Eén hoi hoire zaga uddá dahái diyé, subhanallah hon na bái. Bodoror moidanor maze beinna zettót óiye, sáhaba keram ókkolottún hotát gorí uggwá zurani aigiyói. Ki aigiyói? No mate. Endilla zuddór moidanor maze 1000 loi mukabela goríbo de 313 zon zurani aibar hotá né? Zurani aibó né honodin? No aibó, to foran sikkún sikkún no goríbo. E somot maze zettót maze zurani aigiyé goi, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, añárattún hotát gorí zurani kiyólla ailo?" Eén hoiyé de Allar nobiye hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñrattún zurani aiccé de no, tuáñrar uore Allar rahámot nazel ódde." Subhanallah hon na. Etolla añí bar bar hoi, zurani ho kisim? Tin kisim. Zurani ho kisim? Tin kisim. Tin dhoilla zurani asé. Uggwá zurani asé de Allar rahámot, ar uggwá zurani asé de onor cóitanor duka, ar uggwá zurani asé de Allar gozob. Ho dhoilla óiye? No mate, ho dhoilla óiye? Tin dhoilla. Ek nombor zurani Allar gozob, ki hoilam de, Allar rahámot. Zuddór moidanor maze zodi zurani aiccé honikkattún, Allar nobiye formadde, direct special ítarar uore Allar rahámot nazel ódde, subhánallah hoó na. Honó uggúa manúic ene boi táikke, boi táikke de cómot maze manúic íba zikir askar gorí faribó né náki no faribó? No mato, faribó né náki no faribó? Zikir askar gorí faredde cómot maze honó uggúa maincóttu zodi zurani aigiyói dóile, buzí loiba de íbar uore cóitanor dúka ór. Kiyór dúka? Kiyá boi táikke de cómot maze la ilaha, ólla zikir no goré, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor jamaat ól, honó uggúa maincóttun eddurór maze betaimma zurani aiyé dóile, buzí loiba de ín óilde cóitanor dúka, kiyólla hoi faro né? Háli thaim yíanor maze tuñí saita buli Allar zikir askar gorí farita. E hotálla betaimma zurani aiyé dóile buzí loiba de ín óilde cóitanor dúka. Hoçé óiye? Dui dóilla. Tin nomboror maze Kuranor talim soledde cómot, hádisor talim soledde cómot maze honó uggúa maincóttun zurani aiccé dóile muhaddisine keram ókkole formadde, manúic íbar uore bóle direct special bábe Allah pak Porwardigare alome bóle gozob nazel goré de. Etolla sobokor maze honó uggúa manúic zurer néki? Madrasar maze Kuranor talim soler, sobokor maze honó uggúa manúic zuijje néki? Buzí loiban de íbar uore Allar gozob nazel ór. Allar ki nazel ór? Gozob nazel ór. Honó uggúa manúic onor kiyór maze, wazor maze zurer, manúic íbattún buzí lowa foribó de Allah añáre temon beci bála no bacér. Añár uore Allar gozob ki ór? Ma hoitó no saá de. Ki nazel ór? Allar gozob nazel ór. Kiyá? Kuran hádisor hotá zore tuñí eçé zuror mani? No mato wa? Etolla buli ere buzí loiban. Kuran hádisor mojlisor maze zurile somosya. Allah añára bekkúnore zuranittún hefazot gorouk. Amin hoón. Zuriba saiyo. Zuddór moidanor maze bekkúnottún ki aigiyói de? No mate, ki aigiyói? Zurani aigiyói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, ó sahaba keram ókkol, tuáñrar uore Allar rahámot nazel ódde, tuáñra sinta no goijjó, Allar rahámot nazel ódde. Tarfor din beinna bóle fozoror nomazsan adai gorónor baade Mokkar zominottún aiccé de kafer ókkolor loiyóre zuddó gorá cúru ói giyé goi. Hondilla cúru óiye? Ehónor zomanar maze to indi ar indi thiki thiki mara de endilla no. E zomanar maze agottún ekzon ekzon, duizon duizon zai zaiyóre zuddó cúru goríbo, bakigúne sai tákibo. Forottú zaiyóre ekkuare zor foroman cúru óibo, agottún dui ekzon dui ekzon cúru goré. Musolmanor fokkottún bóle tinzon neelai diyé, kaferor fokkottún tinzon neelai diyé. Musolmanor fokkottún foóila cúruttún neelai diyé de haré? Foóila sófbonni goijjé wa, sófbonni goijjé de sófor maze bekkún asé, muúmikká zadde hozon? No mate, muúmikká zadde hozon? Tinzon. Tinzon zadde ek nomboror maze Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu, dui nomboror maze Hozorote Ali karramallahu wajahahu, tin nomboror maze Hozorote Ubaida rodiyallahu taala anhu. Hozon óiye? Tinzon. Ene asolor maze foóila cúruttún tinzon gil. Zun Ansari sahabi ókkol, Mokkar kafer ókkole hoódde, tuáñralloi zuddó goittó aiccí de, añára Mokkattún aiccó de, únolloi ena zuddó goittó aiccí. Tuáñra Modinar gún kiyólla fathor? Modinar gúnore añára mariyóre moza óito no faiyúm. Tuáñra Mokkattún aiccó de endilla, Mokkattún hijrot gorí aiccó de endilla gún aiyó. Únore maille añára moza beci faiyúm de. Etolla zuddó óibo de Mokkar gún di feçaile. En hoiyé de abar bodoliyóre Mokkattún hijrot gorí aiccé de Hozorote Hamzare façailo. Yar baade Mokkattún hijrot gorí aiccé de Ali karramallahu wajahahure façailo. Yar baade Mokkattún hijrot gorí aiccé de Hozorote Ubaida rodiyallahu taala anhure façailo. Subhanallah. Hozon? Hozon? Kaferor fokkottú hozon aiccé? Tinzon. Tinzon loiyóre, tinzon loiyóre zuddó gorá cúru gorílo. Hotát gorí bóle Hozorote Ali karramallahu wajahahur loi mukabela zibáye gorílo, íbare bóle mariyóre zominor maze dofor gorí félai di felailo. Íbare maronor baade saádde bóle Hozorote Hamzaye bóle nizor mukabelare duniyaittún furai di felaiyé. Hozon giyói? Duizon giyói goi. Hozorote Ubaida rodiyallahu taala anhur loiyóre zibá mukabela óilo, Íbaye bóle Hozorot Ubaida rodiyallahu taala anhur loi en mukabela gorédde. Hozorot Ubaidaye mair há cúru gorílo. Hozorot Ali karramallahu wajahahu zaiyóre bóle, "Ó bazi, Hozorot Ubaidar mukabelaré bóle mariyóre duniyaittún furai di felailo." Musolmanottún ekka ekka himmot aibó né náki beci himmot aibó? Tin zon aiccé, tin zonoré ki di félaiye? Jahannamot foóñsai di félaiye. Añárar Arkanor maze yó musolman, onor añárar mujahidin ókkol beci morer náki Mog bagi beci morer? Mana mate ká? Mog bagi, 99% Mog bagi moredde, 1% anik musolman moille moredde. Allah tarár uore modot gorér né náki nogorér? Mujahidin ókkolor sóbi deilé kúci lage né náki nolage? Allah añárar mujahidin ókkolor Bodoror zuddór maze gil den dilla mujahid banai douk, amin hoón. Etolla bóliyóre zuddór moidanor maze ehón tin zon, tin zon maze musolman ki ói giyé goi? Kamiyab ói giyé goi. Musolman ziti giyé goi. Ehón lockor ókkol endilla ki bañdí diyé de, hátar bañdí diyé de, bekkúne zuddó goittó cúru goittó sar. Hozorote Maaz rodiyallahu taala anhu ar Muawwiz, tará duní bái bóle dhákottún tíaiyé. Hozorote ar uggúa sáhabi zibá, boro sáhabi zibá dhákottún tíaiyé íba bóle sinta gorér. Hóde añár dhen dhákottún uggúa gura fua, bam dhákottún uggúa gura fua, gura fua dui bái giyé hoilam de, tará duní bái. Etún ammaide Hozorote Maaz rodiyallahu taala anhu bóle fusár gorédde íbattún, dhoóñr sáhabi zibá asé íbattún fusár gorédde. Ó bái, ó sasá, hóde Abu Jahal hóde íba uggúa honnúa, añáre ekká dahái do na. Hóde keéngottí gura fua tui? Hóde íbare zetún mari nofari, etún foijjonto zuddór moidanottú nozaiyum. Noóile añáttun mara foribó, noóile Abu Jahilottún mara foribó. Subhánallah hoón na bái. Keén himmot dehón né? Eén hoói no otoré dhen dhákor bái, bam dhákor bái aiyóre hóde sasá, Abu Jahilla honnúa dahái do. Añáttun Abu Jahillaré ekká mara foredde. Zetún foijjonto Abu Jahillaré mari nofari, etún foijjonto zuddór moidanottú nozaiyum. Noóile añáttun mara foribó, noóile Abu Jahilottún mara foribó. Ekka ekka himmot né náki beci himmot? Etún ammaide sáhabi zibá mazkáne foijjé, íbattún bóle himmot aiccé. Keéne keéne faile foroke, gótnakrome bóle óde óde Abu Jahilla muúntu áñçi zargói. Muúntu áñçi zargói ar di tará duní báiyore hoódde, "Úi báire Abu Jahal." Eén zettót maze hoói, tará duní bái bóle zaiyóre, ekzone uñçór gus mari di félailo, ar ekzone Abu Jahillaré théngsai mari di félai di félai. Subhánallah hoón na bái. Kafer ókkolor musolmanor fokkóttun mattor duwá gura accíl, hoówa gura? Zuddó íbar maze musolmanottún gura hoówa accíl? Duwá. Uñth accíl de 70 gua, uñth accíl de hoówa? 70 gua. Eé, kafer ókkolottún gura accíl de 100, gura accíl de hocót? 100. Onor kafer ókkolottún uñth accíl de 170 gua, 100 hoówa? 70 gua. Endilla goríyoré mukabela goijjé de cómot maze Maaz zibá asé íbaye bóle uñçór gus mari di félailo, Muawwize uitar ki mari di félaiye? Théng mari di félaiye, kiyólla onno fadduwa. Théng mari diyé mottor uñçó fori giyé goi, honó fori giyé goi? Abu Jahil fori giyé goi. Etukkún maze félai baade duní báiyore maredde cómot Maaz rodiyallahu taala anhu zibá gura fua, íbar dhen háttanor maze ezzone aiyóre kub mari di félaiye. Kub zettót maze mari di félaiye, ekka ekka lotki lotki táikke, siri no zagói. Etún Maaz rodiyallahu taala anhu din Islamolla bóliyore, át yíanoré bóle enggúri thénge sibi dóri, thon mari siri félaiyore, edduror maze muúmikká zai, Abu Jahillaré maitte maitte adá furainna gorí félai baade, Hozorot Ibni Masud rodiyallahu taala anhu zaiyore, hollattún ekkuare zoñrai diyore duniyattún furai di félaiye. Subhánallah hoón na bái. E Bodoror zuddór maze enggoriyore kamiyab óiye de hondilla kamiyab? Kaferor fokkóttun 70 zon kafer jahannamot foóñsai di félaiye, ar 70 zonoré dóri félaiye. Abar musolmanor fokkóttun dóra no hái, kintu 14 zon sáhabi cóhid óil. Subhánallah hoón. Hozon cóhid óiye? Hocótottún? 313 zonottún hozon cóhid óiye? 14 zon. Ei hísafe zuddór moidanor maze, Bodoror zuddór maze kamiyab óiye hoilé yó, hom fokkó de 14 zon cóhid óiye né náki no óiye? Arkanor maze maze moidde cóhid óile, yían eto kualor samira goríbar hotá no. Maze moidde to mujahidin ókkol cóhid óibo, maze moidde maribó, maze moidde cóhid óibo. Kiyá Allah pak Porwardegar alome formadde, "فيقتلون ويقتلون." Tará yó kotol goríbo, taráre yó kotol gorá zaibo. Subhánallah hoón na bái. Ei hísafe Arkanor zominor maze zaiyóre tará zuddó gorédde báiyain zetará asé, tará añárálla buli zuddó gorédde, tarálla buli añáráttun ekka ekka dua gorá foribó náki beci dua gorá foribó? Ekka ekka dua gorá foribó náki beci dua gorá foribó? Añáráttun zaibálla redi ówa foribó náki no foribó? Namatuwa redi ówa foribó náki no foribó? Dóri felaiyé de hozon? Hái felaiyé. Dóri felaiyé de hozon? 70 zon. Mari felaiyé de hozon? 70 zon. 70 zon bekkúnore ek gañrat di meçi zafai di felai baade 70 zon zun dóri felaiyé. Allar nobiye hoódde bóle sáhaba keram ókkolore, onorá ekka mocuwara do, mocuwara de ódde óile aññí cúndor goríyore itaráre ki gorá foredde goríyum. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde bóle, hoóde itaráre zar zar eganare tete dóriyore duniyaittún ekkuare fúrai di felo. Subhanallah. Ibá gorom fathi duwa. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu óilde norom fathi. Umar rodiyallahu taala anhu ki fathi? Hondilla gorom? Cóitan uddá dhoraité de endilla gorom eri. Namatuwa, cóitan uddá dhoraité de. Rasta bái añçi zargói niki golti bái, cóitane golti bái no zaito bóle. Kiyá? Atikká suar mari, e zomanar cóitan dahá zaito, cóitan dekíto. Mane imandar ókkole cóitan dekíto. Rasta bái zodi ossá añçi zaibar cót, cóitan muúntu forile, suar maribo buli cóitane bóle, Umarore dekíle arek golti bái zaitoi. لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى. Umar zodi ek rasta bái zadde óile, ek golti bái zadde óile, Allar nobi, onor sáhabi Umar ek rasta bái zaile, cóitan bóle arek rasta bái zaito, kiyá? Suar maribo de tolla, subhanallah hon. Ei hísafe sáhaba keram ókkolor imanor pawar ekka ekka accíl náki beci accíl? Ekka ekka accíl náki beci accíl? Ene namor ekkán option, action asé. Namor ekkán pawar asé. Namor pawar asé mani nam rakíba de, sai siti nam rakíba. Añárar somazor maze nam rakíbar somor maze ene dadiye diye de yían nam, en hoiyóre dadiye diye de yían rakí boi táke, thík na? Yar baade nanaye diye de yían raká foribó en hoi yían raké. Namor mani gán ki no saá. Etolla sai sitiyóre nam rakíban de, gorom gorom nam rakíban, borkoittar nam rakíban, Abdur Rohman, Abdullah, Muhammod, en hoi endilla cúndor cúndor nam ókkol rakíban, Harun nam rakíban, Umar nam rakíban, kiyá? Namor ekkán action táke, namor ekkán pawar táke. Harun nam rakíte hoódde kiyólla hoó fare na? Harun hoódde zedún duniyair maze Harun aibó, bekkúnor zuban esposto óibo, subhanallah hon. Kiyá? Musa alaihissalatu wassalamor bái zibá accíl, íbar nam ki nam? Harun alaihissalatu wassalam. Harun alaihissalatu wassalamor zuban hondilla saf accíl? Hozorote Musa alaihissalatu wassalame Allattún dua gorédde, "وأخي هارون هو أفصح مني." Ó Allah, tui añár bái Harunore yó nobi banai de. Kiyá? Aññí ekká tutai de, maincór gom gorí hotá buzáite sailé añáttu guccá beci uçí zagói. Etolla Harunore ekká nobi banai de, zate Harunor zuban esposto, etolla Harune thác thác hotá hoi fare fán. Etolla mufassirine keram ókkole formadde, more foijjonto, kiyamot foijjonto zedún fuaindor nam Harun rakíbo, bekkúnor ki bole, onor namor actionor harone zuban esposto táibo, subhanallah hon. Etolla saiyon, zedún Umar namor fuain asé, bekkún gorom gorom mikká. Namatuwa, thík né bethík? Zedún Umar nam rakíbo, saiyon onora, Umar nam hoilé fuaiba hámaha gorom óibo. Yahá tok ke mulke Rumor maze uggúa badcá aiyé bole, onor sáhaba keram ókkol Ciya eri, uggúa Ciya aiyé, sáhaba keram dei no fare. Ciya ókkole kiyóre dei no fare? Namatuwa. Kiyóre dei no fare? Sáhaba keram ókkol dei no fare. Ciya uggúa aiyé bole nam raikké de, ekzonor nam raikké de Umar, gadár nam raké de. Gadá uggúar nam raikké de Umar, ar uggúar nam raikké de bole Abu Bokkor. Ar uggúar nam raikké de ki bole? Abu Bokkor. Hotát gorí bole ekdin na hóbor óilo de, gadá duwár nam raikké de, uggúar nam Abu Bokkor, uggúar nam Umar, ér bútottún uggúa gadá aiyé bole, badcá zibá ze Ciya aiyé nam raikké wa, Ciya aiyé ibáre lati mariyóre matát thul ura di félai, ekkuwar mori giyói. Badcá ki giyói? Mori giyói, lati maijjé dé, kiyé, uñth uggúaye lati maijjé dé uá. Toi buzurg uggúaye hoódde bóle, ítarar maze to gada duwár nam raikkíl, gada duwár nam raikkíl, uñth no gada. Gadar nam raikkíl de uggúar nam Umor, uggúar nam Abu Bakkar. Añáttun lagedde Umor zibár nam raikké, íbaye lati mari matár thul urai diyé fán lager. Ekká gorí saik gorí soón goi sai, eén hoiyóre saik gorí saádde bóle bái, óde óde Umor zibár nam raikké íbaye bismillah sára lati mari matár thul urai di félai dé. Subhanallah hoón na. Etólla namor ekcon táke né náki no táke? Etólla nam rakíte ekká cúndor candor gorí nam rakíba né incállah. Allah añára bekkúnor fuain sáindore cúndor cúndor nam rakí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ei hísafe Umor gorom fathi né náki norom fathi? No mato ba. Gorom fathi né norom fathi? Gorom fathi. Umor rodiyallahu taala anhu hoódde, taráre zudún dóijje, zar zar eganaré tete dóriyóre, hoódde duniyaittún ekkuare kotol gorí felon na, ar faisala. Subhanallah. Añár mocuwara yián. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde bóle, hoódde ítarar bútottún zetará onor foicáwala asé, taráttun kessú onor fidiya ókkol loiyóre, gunári loiyóre eri di félo, ar zetaráttun thiañ foicá nái, zetará onor ki zane, elóm zane, ítara kessú elóm cíkaibo añárar fuain sáindore, yíanor bodola maidde taráre eri di félo. Eén hoiyé de Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamottún Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur gán gom lagiyóre, e mozin faisala goríyóre, kessú kessú jinís loiyóre, gunári loi eri di félaiyé. Allar fokkottún Kuranor ayat loiyóre, Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, one bóle Abu Bakkaror gán dóriyóre faisala gorí félaiyón de, ar noóile bóle Allattún Umoror gán beci bála laiggíl." Subhanallah hoón na bái. Umor ki fathi? Umor ki fathi? Gorom fathi. Ei hísafe Mokkattún híjorot goríyóre Modina aiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam boi tákkil né náki zuddó goijjíl? No mato ba. Boi tákkil né náki zuddó goijjíl? Zuddó goijjíl de. Añára yó Arkanottún híjorot gorí Bangladecor maze aiyóre endilla cúzuk faiyóre zodi añára zuddólla toiyari no loidde óile, añára Allar hañsé zaiyóre ki juab diyum? No mate, Allar hañsé zaiyóre juab di fariyum né? Ó murubbi ókkol zetará asón, onorár fuain sáin zuddór maze dibálla cesta goríban. Ar zetará juan báiyain ókkol asón, onorá zuddór maze aste aste córik óibálla cesta goríban. Eddúrot zaiyóre zuddó gora no za, agottú strong ówa fore, zeddúr fare eddúr agottún kessú kombu ókkol cíki félaiban. Yar baade onor ostor mara, kúla banda cíki baade, éçe zaiyóre aste aste zuddó goríbálla cesta goríban né, incállah. Allah pak Porwardegar alome formadde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Ó imandar ókkol, tuáñra hoóde zuddó goríbálla bóli toiyari luwat táko, toiyari luwat táko. Kiyá? Tuáñrattún ek din no ek din zuddó gora foribó. Jihad gora yián ekkán Islamor rukun, iman anor nan zeén rukun, nomaz forar nan zeén rukun, nomazor okto óile zeén niki nomaz fora fore, jihador okto óile yó jihad gora foribó. Subhanallah. Nomazor okto óile nomaz foitto hoó fore na? No mate ká? Nomazor okto óile nomaz foitto hoó fore na? Nomaz fori félaitte na? Endilla jihador okto óile jihad ki gora foribó? Gora cúru gora foribó. Ó hotá aste aste. Ó hotá ki? Aste aste ene ki hoó de keruwa gasor gujja loiyóre, onor dhéli ókkol loi loiyóre, za furai mari di félaiyum bóli hoile thiki thiki mari bekkún furai félaibo. Thík na? Keén gora foribó? Aste aste toiyari loiyóre zuddó gora foribó. Eçé hodún hodún hoó, keruwa gasor théla lo, asar gasor théla lo, zaiyóre bekkún zafai fori, mokkor zaibo hísab nai, keruwa gasor théla loil de no na ekbar. No mate ká? Keruwa gasor théla loiyóre naki no lo? Arkanottún 2017 maze onora dai aizar goi de somot maze, Arkanottún aizar goi de somot maze keruwa gasor théla loi mumike gil de naki no za? Mane no mate ká? Thiki thiki maijjé naki no mare? Ín keruwa gasor théla loi zuddó gori niya nai. Ye thiki thiki 1 mail, 1 mail durottu tuáñre maribó de. Etolla tuáñttún ki luwa foribó? Toiyari luwa foribó, tarár loi mukabela goríbolla. Bodoror zuddór maze musolman hozon accíl hoilam? No mate. Kafer hozon? 1000. 1000 ore tin bák goríle 313 zone dur óde eri. Ei hísabe tin bákor ek bák musolmane gil de. Allaye kamiyab goijjé né naki no gore? Allaye kamiyab goijjé né naki no gore? Ei hísabe onor mufassirin ekram ókkole formadde, zuddó goríbolla buli hom fokke kafer ókkolor loi mukabela goríbolla mujahed ókkol kaferor tin bákor ek bák hom fokke ówa foribó. Yar baade malamalo tin bákor ek bák ówa foribó. Endilla gorí zuddó goródde óile Allah pak Porwardegar alome hámaha kamiyab goríbo né naki no goríbo? No mate, kamiyab goríbo né naki no goríbo? Ehón Allaye Bodoror zuddór maze gil de, endilla goríyore imanor taza rokto dibolla hon hon bái tiyar asé, incállah? Allah Allah añára bekkúnoré kobul gorouk, amin hoón. Arkanor zominolla gour fikir gorá foribó. Gour fikir goríbar age añárattún arekkán jinis sinta gorá foribó de, ene cúdu zuddó goríle noóibo, din Islam mozin sola foribó. Ónor nomás noforí, ruza norakí, dari norakíyore zuddó goitté zaiyum buli hoiyóre mujahid bonile nomás noforíyore ham noóibo. Nomás fora foribó, ruza raká foribó. Ei hísafe eçé kemfor maze madrasa yó solat táka foribó, toblig ó solat táka foribó, zuddólla toiyari yó luwat táka foribó. Subhanallah. Thík né bethík? Ene sailé madrasa bad di félo, moktob bad di félo, yar bade zaiyóre toblig bad di félo, bekkúne zai zuddó gorí goi, hoçé zuddó gorér goi de? Madrasa bad di. Hone hoódde, madrasa bad diyóre zadde óile, eçé nomás fori zanibo né guragune? Nomate ká? Guragun, tuñí zuddó goitté goitté guragun bekkún borgú ói zaibi. Nauzubillah hoón. Ki ói zaiboi? Etólla bóliyóre añárattún ki gorá foribó? Sairó mikká sola foribó. Mujahid bonoddún mujahid bonibó. Madrasa goródde uno madrasa céc óile, forafori céc óile, fuain unoré zuddót di feçaile honó osubida nái, thík né? Kiyá? Fuain une zodi masala masail no zanedde óile, zuddór moidanot zaiyóre masala zana foribó né náki no foribó? Nomate, foribó né náki no foribó? Añí onoráre uggúa mesal di. Ek zuddór maze sahábi uggúa zuddó gorédde cómot maze, zuddó gorér, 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 hondilla zuddó gorér hoi faro né? Fena, fena sinó né? Nomate ká? Fena sinó né? Dhefar maze hodún fena uçé de, fena yá. Fenar mazkánottún no zadde óile fena ki gorí féle? Bák gorí féle. Fena bák gorí zadde, en gorí bák gorí. Onor kafer ókkolore hosu haçe fán haçi haçi fenar mazottún but zafán gorí bák gorí gorí zargói de. Endilla gorí zuddó gorédde. Arek sáhabiye bóle Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah," hoódde, "keén zuddóbaz dehónni? Allaye," hoódde, "keén zuddó goríbolla mouka diyé dehónni? Itará jonnot no faile hone jonnot faibo de yá?" En zetót hoóiye, Allar nobiye hoódde bóle, hoódde, "Thík asé, íba ene zuddó gorédde asá, íba kintu jahannami." Íba ki bóle? Mato na. Kintu mato de manúic, íba ki bóle? Jahannami. Hone hoóiye? Nomate, hone hoóiye? Allar nobiye hoódde íba ki bóle? Jahannami bóle. Sáhaba keram íbaye hoódde bóle, "Ó mare, íba ken jahannami? En gorí zuddó gorédde manúic ken jahannami óibo?" En hoiyóre sinta gorédde bóle, sinta gorí goríyore fisi fisi zai sar. Fisi fisi zaiyóre saádde bóle, hotát gorí mikká zaiyóre sáhabi íbar denattán haçi félaiye. Kigán haçi félaiye? Kafer ókkole denattán haçi félaiye. Yar baade zaiyóre onor bam háta haçi félaiye. Íbaye bóle kene kene onor hoctho sóin no fari. Denat haitté no sar, ki táikke, bazi táikke, súrai félai no farer. Ei hísafe onor indino hoctho lager, indino hoctho lager. Forottún zaiyóre bóle, mane, ó sáhabi íbaye nizor súriyan nize en gorí buar mikká gorí buá garai di, bukkán ere lagai diyóre, borot goríyore bútore dhúkai di, nizor forannan nize di félaiye. Jonnoti né jahannami? Dhoóñr gorí hoó. Te íbaye en gorí súri lagai di mori zaile ói, jahannamot zaibo de yían zodi zainto bóli, honodin moitto né? Mato na. Moitto né? No moitto. Ki yían zane de moijjé de náki no zane de moijjé de? Tóile masala yían zanibálla hoçé fora foribó? Madrasat fora no foribó né? Etólla bóli zetará zuddó gorér taráttun masala masail ín zana foribó. Zetará zuddó gorér taráttun nomás fori zana foribó, ruza rakí zana foribó, onor gusól foroz óile gusól gorí zana foribó, uzu gorí zana foribó. Ín bekkín zanilé na zuddót zaibo, ín no zanilé hoçé zuddót zaito? Ei hísafe madrasar maze cíka de ín, moktobor maze cíka de ín. Ei hísafe añára ene en hoóidde, madrasa bondó goríyore zuddót zai no faribá en hoóidde no, madrasar fokkottún hodún giyé hoi fare na? No mate ká? Madrasar fokkottún hodún giyé hoi fare na? Zuddót giyé de tuaicá ógoi foróinna fuain hozon asé? Allah kobul gorouk, amin hoón. Nozar ki, madrasar maze masala masail zani félai baade, beci beci foróinna fuain, cót cót foróinna fuain ókkol zuddór maze nam di félai, Allah kobul gorouk, amin hoón. Dekíban de incállah, zuddór moidanor maze hóbor loi saiyon, onor awamottún bare alem ulama ek cómor maze dekíban de, tin bákor dui bák alem ulama mujahid lot faiban, Allah kobul gorouk, amin hoón. Añára no zani de na, zani to. Allah añárare yó cóhidi tamanna dilor maze rakíyore, Arkanor maze jihad gorí, nizor taza rokto di faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Faribán né incállah? Faribán né incállah? E hotálla bóliyore añárattún eçé dinor dawot ó diyat táka foribó. Kiyá? Bekkúne zuddó gorí giyé bóli hoiyóre, eddurot zodi eri di félai, añárar eçé tákibo de unnún gom táibo né náki hóraf ói zaiboi? No mato, gom táibo né hóraf ói zaiboi? Ekkán soón na, Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Touraitolla gil de wa, Kuhe Turor maze, yá Harun alaihissalatu wassalamore eçé eri giyé né náki no za? Elakar maze eri giyé náki no za? Manúic ókkol niyontron rakíbolla. Etolla kessúttun zuddó goitté za foribó, kessúttun koum sóla foribó, kessúttun ki gorá foribó? Koum sóla foribó. Etolla Allaye tó hoiyé, "فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون." Etolla kessú zuddó goitté zaile ar kessú eçe táka foribó. Allah pak Porwardegare alome añára fottek zonore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok. Boro gorí hoi amin. Aró boro gorí hoi amin. Ei hísafe añára eçe Arkanor maze giyói de un giyói, zaibói de un zaibói. Eçe táka obostár maze añárar onor iman loiyóre onor mehénnot gorá foribó náki no foribó? Iman loiyóre mehénnot goríballa buliyóre añárattún awam ókkol zetará asé, tará toblig loiyóre mehénnot goríbo, alem ulama zetará asé, tará madrasa loiyóre mehénnot goríbo. Añárar alem ulamaye madrasar maze mehénnot gorér, awam ókkolottún tobligot zaiyóre nizor iman fit gorá foribó náki no foribó? Nizor iman zodi fit no dóire, ítattún zuddó gorá moza no laibo, ítattún cóhid ówa moza no laibo. Cóhid ówa, zuddó gorá moza hoóñtte laibo? Zeéñtte kitá aibo? Iman, imanor moza faibo. Imanor moza faite hoçé za foribó? Agottún iman cíke de zagar maze za foribó. Ehón sámne aiyér de ki? Romzan. Ki aiyér de? Romzan ekkán sámne no aiyér né? Romzanor maze ek silla háçile ho silla? Mane matile ka? 70 silla. Romzanor maze hono ki ekkán neki goijjé, hono ki sóab faibo? 70 gán neki sóab no faibo? Ei hísafe Romzanor maze incállah tobligor maze zaile gom óibo né? No mato, tobligot zaile gom óibo né? Tobligot zaile laf né náki gunári? Mato na, laf né náki gunári? Edinna kiyór maze, kiyór munnúcor maze waz gorídde, waz goitte giyé de, eçe boccí mosjidor maze, onor mocuwara gorédde eçe, amir sáheb ezzonottú fusár gorédde, "Ó bái, onottún aziya dinor maze la ilaha illallah zikir hobar óiye?" Eén hoiyé de íbaye hoódde, añáttu 3000 bar óiye. Subhanallah. Ho házar bar? Toi tuñí górot boi táko de ho házar bar goró? No mate ká? Górot boi táke de la ilaha illallah zikir ho házar bar goró? 100 uddá gorí faro né? No mate, faro né? Tobe tobligor maze zaiyóre íba ho házar bar goijjé de bóle? Íbattún abar fusár goijjé, "Onottú subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim ho házar bar óiye?" Hoódde íbaye hoódde, "Añáttu 1500 bar óiye." Subhanallah. Íbaye la ilaha illallah ho házar bar? 3000 bar. Abar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim ho házar bar? 1500 bar. Yar bade abar fusár goijjé, "Onottún," hoódde, "estegfar hobar óiye?" Hoódde, "1000 bar óiye." Yar bade fusár goijjé, "Durud córif hobar óiye?" 500 bar óiye. Subhanallah hoón na bái. Ek dinor maze telawote Kuran ho fistá goijjó? Hoódde, "Telawote Kuran ek fara goijjí." Subhanallah hoón na bái. Uggúa maincé diggín gorí faijjé de, hoçé giyé de tolla? Allar rastat silla giyé de tolla. Sillat zaile endilla amol goron nan cóhos óre náki no? Silla hoódde yían Allar rasta noó? No mate ká? Yían Allar rasta noó? Allar rasta óibolla tinnán jinis laibo. Hoóin jinis laibo? Mato na, hoóin jinis laibo? Tinnán jinis laibo. Ek nomboror maze zaga yíanor maze mehénnot mujaheda faa za foribo. Ek nomborot mehénnot mujaheda faa za foribo. Dui nomboror maze zaga yíanot goríbo de ham inor dara cóitanor muk hala ówa foribo. Tin nomboror maze Allaré razi goríbar niyot táka foribo. Hoóba né? Aziri loiyum. Ek nomboror maze ki hoilam? Mehénnot mujaheda faa za foribo. Dui nomboror maze har muk hala ówa foribo? Cóitanor muk hala ówa foribo. Tin nomborot keén ówa foribo? Allaré razi goríbar niyote. Ebar tobligot zadde manúic une, onor tobligot giyé de eçe ekka ekka hoctó né náki beci hoctó? No mate ká, ekka ekka hoctó náki beci hoctó? Ene fuañitte 3ta bazi no tore, "Wa ilaihin nushur, wa ilaihin nushur." En hoi hoiyóre gúmot táite dile náki tuli di fele? Górot táile azan dile no, bel uçíle dúro na. Eçe óile kiyólla 3ta bazi tuli di felaibo. Ekka ekka hoctó náki beci hoctó? Yar bade zaiyóre, ene bóle kerator amol, ene zikiror amol, ene awabinor nomaz, ene cástor nomaz, ene dukar nomaz, ene ecrakor nomaz, endilla endilla tahajjudor nomaz, zire fare na? Eçe ki ín to hoctó de hoctó, bát hánat de hoctó. Bát hánat de ki? No mate ká, bát hánat hoctó noó? Besara rata kura ainné de, dhoóñr maincór fua giyé de, uwá tobligor maze, hoicca fua íba giyé to. Zaiyóre cúndor gorí óre rata kura zoñraiyé. Íte mone mone gorédde aijja funduri gán háiyum deri. Thiañ aññí dhoóñr maincór fua buli hoi 200 thiañ beci loiyé. Eén hoiyóre kúci ói táikke to. Ó bazi, bát háito boiyódde cómot maze bóle, eçe saádde gusto ekkán dahá no zato. Tobligor maze gusto raníle, kura raníle gusto dahá zane náki gusto bekkín bútore? Bútore dhúkai diyé to. Íte hoódde bóle, aññí zaiyóre cúndor gorí funduri gán loiyóre boiccúm, funduri honnát asé saiyóre boiccúm. Eçe ki sai boiyódde ekkán to dahá no zato. Aró boiccé bóle, Boiccé de, boiccé de, boiccé, gusto ira hánadar matá yá háraf ói giyé, ítattú no. Kusari, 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 ziyán neele zar muúntun yían ítar. Endilla to, eçé boiccé de, eçé bóle uggúa bura manúic boiccé fúañti. Bura manúic uggúa fúañti boiccé, dadaye hoór, aré eén hoóra. Keén hoór? Hoóde natir dháke bóli boóut gom óibo hoóde ya. Natiye tulí táli hábaibo, eéntan hoóir dhákottu boiyóde baillé ruwa. Obázi kuittá eittá saár dite boiccé de ki loibolla hoi? Ná mate de manúic ki loibolla hoi? Fundori loibolla. Kuittá kuittá engori ore zettómma kusari kusari neelaiyé, saár de bóle obázi neille de bóle ekkán fagóra gainná. Gom laiggé né? Ita hoódde bóle, matá sáf gorá ói zagói hoóde endilla maidiya. Zindigi bór hoóde fundori hé hé aiccí, dóilla gusta hé aiccí. Aziya endilla fagóra gainná kiyólla neelilo? Eén hoiyóre sinta goródde cómot dadattún bóle hacáni aigiyói. Dadattún ki aiccé? Hacáni aiccé. Hacáni aiccé cómot dóni biyaraimma manúic to, orhót gorí lettúa cóo hodin bairé ere foijjé. Hoçé? Nomate, tále ekkán loiyóre hozon? Fañszon, sózon, sairzon boiyé de. Sairzon boiccé de dadaye olhót gorí hodin eçé félaiye to hoçé? Tále ammai de. Matá yá háraf ói giyé ítattún. Eéne olhót gorí félaiye de no. Engori thainte saiyé mottor nakottú hodin húbuhú Ramzanot háde endilla bairé dudór fot. Bairé to, bairé mottor íte eéne át dúi félaiye. Át dúi félaiye re hoódde, "Ó Amir sáb, añí zargói." Hoóde, "Zargói kiyá?" Hoóde, "Añí eçé no tákiyum." Añí hoóde eçé funduri no fai de no fai. Dadaye hoóde galottú hodin endilla bair goijjé, hoóde nakottú hodin húbuhú Ramzanot háde endilla dudór fot dhíkka bair goijjé hoóde. Añí no tákiyum eçé. Eén hoiyóre obázi át dúiyóre zargói bóli íte. Zargói adde Amir sábe hoódde, "Ó bái no zais," eén hoiyóre Amir sábe toratori át dúiyóre dui rakát salatul hajot foriyóre Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, añár natire ekká goríyore hedayot de." Eén hoi dua tua gorí honó boitta tin din no raikké de bóle, tin din baade aigiyé goi. Hoctho né náki cúk? No mate ká? Hoctho né cúk? Tóile tobligor maze ekka ekka hoctho né náki beci hoctho? Zeén loór fua óibo goi, eddin na eddin hánar hánar maze háin fore né náki no fore? Zeén loór fua óibo goi, asóror fua át boddire nela foribo né náki no foribo? Zeén loór fua óibo goi, mosóit kusa asé kusa foribo né náki no foribo? Eçé loór fuain no háçe. Ei hísabe hoctho né náki cúk? Hoctho ekkán faiyé tóile. Dui nombor or maze cóitanor muk hára ówa foribo hoilé de, manúic zibáttun fusár goijjé, la ilaha illallah zikir hobar óiye, 3000 bar óiye, yar baade subhanallah bihamdi, subhanallahil azim 1000 bar óiye, 1500 bar óiye, yar baade zaiyóre estegfar hobar óiye, 1000 bar óiye, durud córif hobar óiye, 500 bar óiye, hoódde. Iín goródde óile cóitanor muk foór óibo né náki hala óibo? Dhoóñr gorí mato, hala óibo. Ei hísabe cóitanor mukó ki óiye eçé? Hala ói. Ene, yar baade zaiyóre, eçé giyé de haré razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. Tóile onor tobligot zaile tinnán jinis fa za né náki no za? No mato wa? Hoctho yó asé, cóitanor mukó hala ói. Yar baade Allaré razi goríbar niyot asé. Ei hísabe toblig har rasta? Toblig har rasta? Allar rasta. Allar nobiye formadde, "من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع." Honó uggwá manúic elóm tolob goríbolla bair óibo, manúic íba zetukkún foijjonto nizor góror maze wapes aái no zagói, étukkún foijjonto Allar rastar maze. Tóile tar mani manúic zibá toboligot giyé, manúic íba har rastat? Manúic íba har rastat? Allar rastat. Ei hísabe Allar nobiye formadde, "من مات في سبيل الله فهو شهيد." Honó uggwá manúic Allar rastar maze cóhid, honó uggwá manúic Allar rastat mara giyé de óile, Allar nobiye formadde manúic íba cóhid óibo. Subhanallah. Ei hísabe tobolig har rasta? Dhoóñr gorí mato. Allar rasta. Toboligor maze morile har rastat moijjé de? Allar rastat morile ki óibo buli hoiyé? Cóhid óibo hoiyé. Honó uggwá manúic zodi onor toboligot zaiyóre mara giyé de óile, hádisor báca onuzayi manúic íba esposto bácaye cóhid óibo. Subhanallah. Ebar aiyó, madrasa foradde yían har rasta? Yían Allar rasta. Kiyá? Hoóde madrasar maze mehénnot mujaheda asé né náki nái? No mato wa. Madrasat foijjó né honikka? Madrasat foijjó de ítara át faiban. Madrasat foijjó de, zagirot zaile, bát háite zaile, bát háite zade eçé, zagir fuare bát loiyóre botton de de ekkán, onor bará bosí de duwa, kintu oddókottún baré bec háite zaile holla siri zaito sa. Thík né? Fet bórile yó oddók, fet no bórile yó oddók. Oddók un háibo de, yáttu beci no háibolla hone hoó, uzur tara madrasar maze hoó, saiyó uçain zagirot zaiyóre, sok tok tiyali goríyore goráin maribi, sok tok tiyali gorí goráin marile, tottor goráin marile, zuún de un háiyore, gala mataile, 3 din baade juab di félaibo. Eçé madrasar maze tuáñrare bát dibolla bát nái, cúndor gorí sári sári oddók hábi de, oddókottú ar bec no hás, añti cóñço zok goi. Eén hoiyóre hoó de hísabe, bout bosór, bout bar, adá fiçi há fore né náki no fore? Ar madrasar maze fuain Tuáñtte tulí de né náki no de? Madarasar maze thaimor uore, dinor maze dui ottó bát hái fare de, yáttu bec bát hái no fare. Ekka ekka hoctó né náki beci hoctó? Ekka ekka hoctó né náki beci hoctó? Yar baade zaiyóre, onor madarasar maze ze ham ín goré, ín goríle cóitanor muk fore bole náki hala óibo? Sob somoi fonná forat, sob somoi telawote Kuran gorat, sob somoi tahajjud forar maze, ze honó thaimor maze Allar ebadot gorédde manúic únor ham ín dekíle cóitanor muk hala óibo né fore óibo? Muk hala óibo, hoó né? Diyan. Yar baade fonná foredde haré razi goríbolla? Náki dhoóñr maincór zerfua biya goríbolla? Eçé hodún fonná foredde dhoóñr maincór zerfua biya goríbolla. Fuain fonná fori aái baade moloi óile mottor gorib maincór gún ar no anné to. Hóde kiyá? Hóde añár fua háfez moloi yó, gorib maincór zerfua aní emne ki añáttun? Hoó né náki no hoó? Namate hoó né náki no hoó? Etolla bóli Allar nobiye formadde, honó uggwá manúic zodi, من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، يعني ريحها. Allar nobiye formadde, honó uggwá manúic elóm cíkke, haré razi goríbolla, Allaré razi goríbar niyote elóm cíki fare de elóm ínoré, duniyai hamaibar niyote zodi elóm ínoré cíkke de óile, Allar nobiye formadde, kiyamotor maçor maze manúic íbaye jonnotor húcbu dóna faibo, hoódde nauzubillah hoón. Ei ze bout fuain moloi baade, dhoóñr maincór zerfua aníbolla bóli óre maa bafe zur goré né náki no goré? Háitte de óile, dindariyot faiyé de óile, gorib maincór fua óile, gorib maincór fua loi aibá. Thík na? Hámaha tuáñr fua moloi sáf óiye bóli, háfez sáf óiye bóli, ek házar dhoóñr maincór gún biya goródde óile, gorib maincór gún hone biya goríbo? Gorib maincór gún biya no goríle, onor ki hoó de, zena gorá cúru no goríbo né? Zena goríle tuáñr gaar uore foribó. Dolar maze añçá mare de eçé, dolar dhoóñr gún zen bánge, gura gúno bánge to. Namate gura gúno no bánge, etolla onorár fuain sáin zetará asé, taráre saái siti óre, dindariyot faiyé de óile, gorib maincór óile gorib maincór zerfuain biya goráibolla hon hon báte asé, incállah. Allah añára beggúnoré kobul gorouk, amin hoón. Tui át no tulos. Tor gúno dhoóñr maincór zerfuain dito mone hoó, Allah. Eé? Dhoóñr maincór zerfuain biya goródde kualor maze tuáñr hásti zeddúr asé, eddúror biya goráibo de na. Thík né bethík? Tuñí 1 lak tiyar malik, 1 lak tiyar malikottún biya goráiba de. Tuñí façaiya, façaiya zerfua aníba. En no na? Tuñíttu kessú nai, ítarattún 10 lak tiya loibolla hoiyóre biya goródde, kualor maze zhañça foredde. Kualot ki foredde? Zhañça foredde. Allah añára beggúnoré hefazot gorouk, amin hoón. Tóile aziyar hotá hoilam de ki? Aziya hoito sailam de, incállah, Arkanor cetona rakíyore, Arkanor gour fikir goríbolla tin lainna fikir gorá foribó. Ek nomboror maze maçolla fikir gorá foribó. Dui nomboror maze tobligi silsila jari raká foribó. Tin nomboror maze madrasar silsila jari raká foribó. Tiniyan soman soman solodde óile, incállah, añárar Arkan añára faiyum buli 100% acá asé. Ekkán bad di ekkán gorá no zaibo. Ek házar madrasa fori fori táile, toblig gorí gorí táile, Arkanolla fikir no gorídde óile Arkan no faiyum, Allar hañsé juab di no faijjum. Etolla buli añárattún tini mikká ki gorá foribó? Ek soman sola foribó. Tobligor ga toblig estom sola foribó. Madrasar ga madrasa estom sola foribó. Mujahid ókkole gorédde, onor maçor hamor ga maçor ham gorát táka foribó. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore buzi buzi amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.